Malɛ kɛ nhiam, gua̱a̱th mɛ ta̱a̱ kɛ lɛr mi go̱o̱r ni wä dee nyuak kɛ yɛ kɛ kui̱ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Ethiopia. Rɛy wec ɛn cual kɛ Gofa, kɛ Gama Gofa. Kɛ riɛk danɛ ci tuɔɔk kɛ kui̱ nhial kɛnɛ mun danɛ ci naath cikɛ penikä. Ca lat ni wä ni ti cuɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k cikɛ li̱w thi̱n, kɛ jɛn mun ɛmɔ, la mun ci pɛn, la mun lɛr piny wi̱i̱ pa̱a̱m, kulɛ lɛr piny. Cɛ nɛy ti ku da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ näk. Ni kɛ nhiam kɛ nɛy ti tok jɛ kɛ nɛy ti 40, 80, cu kɛ kuɔr, cu kuɔr 55, cu ni 150, ɛn tɛmɛ cu ni ku diɔ̱k. Kɛ nɛy tin kɔn ti rɛy bä bi nɛy ti ku da̱ŋ diɔ̱k bikɛ li̱w thi̱n ɛn ɛmɔ. Ɛ ɣöö ci nɛy luaak tin kɔn ci ben kɛ ɣöö bikɛ naath bɛ luäk kɛ ɣöö ɛn mun lɛri jɛn piny kɛnɛ nhial kɛ ti nhial ti ŋuan thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi rɛy wec kä Ethiopia la nhial cɛ rɔɔdɛ rɛp. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ci mun ɛmɔ mi cɛ na penikä ci nɛy diaal cɛ kɛ näk mɛn luaak kiɛ cɛ wi̱diɛn cɛ kɛ mɔl. Di jɛn ɛn kä jɛn thur nɛmɛ ɛn ɣöö kualɛ tɛnikɛ lɔ kuan a lɛ tɛt piny kualɛ ka̱m raar. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk daanɛ cɔɔdɛ lat. Nɛmɛ mi bɛc bɛc kɛ kui̱ nhiali kɛnɛ kui̱ ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn tɛmɛ ci ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ rɔ̱diɛn la̱a̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nhiali kɛ ɣöö nhial cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Ethiopia ci ɛn ta̱a̱ yɛ wal. Kɛ ɣöö tɛmɛ kɛ gua̱a̱th ti kɔn thi̱nɛ, cɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö bi nhial bikɛ rɔ̱diɛn rep, kiɛ bi ta̱a̱ŋdan ɛ lɛ rɔɔdɛ kä Ethiopia bɛ wä kɛ mi wee wä nhiam. Ni kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan la, kɛ gua̱a̱th ëë ci wä ala Addis Ababa cɛ kɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tɛmɛ ci kuac cɛ rɔɔdɛ rep kɛ ɣöö ci nhial cɛ tëëdi cɛ di̱t. Ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ kɛl mi ci tuɔɔk rɛy wec in wi̱ni cu mɛn i̱ Gambɛlɛ bä. Ɛn nhial bä cɛ rɔɔdɛ rep. Lo dɛm nhial ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni, mi nyoth ɣöö ala ŋa̱t cɛ rɔɔdɛ gɛr, piny cɛ rɔɔdɛ gɛr kiɛ jiɔam cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ɛ jɛn lɛr daanɔ di yɛn liŋ ɛn ɛmɛ kɛ riɛk daanɔ ci tuɔɔk kä Gama Gofa zone kä Ethiopia, kɛ kui̱ nɛn mi cuɔp kɛ ku da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn tin ci li̱w. Just like mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ti ti cual kɛ kɛ natural disaster, cikɛ man made, you know, kɛ ti bek kɛ Kuoth Nhial thɔŋ mi. Ce̱tkɛ mɛn la nhial la märɛ, bɛ naath bɛ kɛ mär, ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱pdan li nyɔc la bee, bi nyɔc, bɛ naath bɛ kɛ lɔk. Kɛnɛ ti tëëk duɔ̱ɔ̱p bä mi dee kɛ gaŋ kɛ jɛ bɔnɛ. Kɛ ɣöö cikɛ dee te nhial, dee tekɛ gua̱a̱th mi car car mi dee kɛ thi̱n. A nyɔk kɛ gua̱a̱th car car am bä kɛ ɣöö ci nhial cɛ na dee lɔk kiɛ pi̱w, dee jɛ moc kɛ kek kiɛ dee jɛ gaŋ. A jɛn dan in go̱r kɛn ɣöö dee lat in ɛmɔ. Duŋni ɣöö riɛk ɛmɛ riɛk mi cikɛ penikä. Ɛn ram mi ci ɣɔn in ɣöö luäk kɛ kɛn gua̱a̱th dan in pen mun wänh naath la jia naŋ a kɔrɛ kiɛ bɛ ji̱ näk. A jɛn lɛ dan di in liŋ ɛn ɛmɛni. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.